Ining duk meme alam lo pulo tangte hedi, mane lapuson helo, hem asor abang hedi, mane ladak apok alongsi hedi, apok alongsi susu. Pine ahormu hedi thap tan ateng yo mane lapu hedi keso ong ong he, ma lapu ekdom chikiduveng chikiduveng, nanglitum aphanta ako puthot nangchiningrilo, nanghel dunvek tha. Ili kesung binong lo. Arnam hirjume ta angton ta nanghangpi dun tha, kesung pamelo. Non abangke komat alongsi akerap chohang dampo ma, mathadetlo. So, hello family, angton aphanta arning sama kardom. Deho family, lapen abang e family. Non abangke a-time abang lo pulo tangte 4:38 lo yo. And don atum non abang lo pulo tangte, hala neli ato dam upload dam a-video along abang hala eson a-word abang ne chokchede, hala X-ray pu abang hedi, X-ray abang kali, ultrasound pu abang. Mane non lapu hem asor aphan hedi ultrasound pu abangsi kakuri damji to, non abangke hala X-ray pen ultrasound ne akaprek kaprek lang mati di, amatsi hala dak abangke isi abang e ka-mistake dam adim abang e thi-o le he, lasi angton ta ne nangdiya-ik det non deho. And don atum non abang lo pulo tangte kopi pusi ako online vangthu nangkok ma pulo tangte, lapu hem asor aphan kosonsi chepon nangpo ma pu alo non, mane nanglitum ta nanghel dun-o le he seta dorde chet lang pu alo. Non 400-500 bak nanglang, haladak ultrasound kuri petsi neli inut inut aphan khobor enlo, 1000 ning pu, 1000 ning pu alo, lapen abangke la inut korte ta mane nangthan dunlo. La helo, ultrasound aphan data abangke ladak Baithalangso tame pu he. Ajat seta ador abangke so-o, 1000 ning pu, amatsi non abang amatha loklo, lapu Hojai lo ma chepon ning mate ha Baithalangso ma mate ha Kheroni ma pu hedi kamatha loklo. Lapen abangke a-lift ta plengple chet lang yo. Non 400-500 bak nanglang, lasi nanglitum aphan ako puthot lasi nangkachiningri thulo, nanglitum aphan nanghel dunvek tha family angton ta. Lapen non abangke kesung lo yo. Neli ta athe non lo pulo tangte la barikha adin mati di, amatsi tangka amaha puno hedi kedorde adin thi-o. Non abangke neli ta kachini chini le he, mane nanglitum along ta ave pu abang, just ta la do atum he, la pidun tha pu alo family, lapen abangke non hem asor abang lo pulo tangte lapu hem si do. Ha room along hedi amek papajang joilo, sopikpik tho ason apok along hedi. Koson ni cholo mo ultrasound hedi, ultrasound kakuri damdet pensi information abang e, mane nanglitum aphan hedi ako nangche-share thu longpo family, lapen abangke pen abang e nangpaklang ponpo he, nanglitum aphan ta nangpaklang pon-etpo. And non abangke sapso bak nanglang, lasi laso video along abang vangthu nangkoklo family. Rui thu lemdet nangkoklo yo, 400-500 bak nangchet lang, athe 1000 pu mati hala ultrasound kakuridet abang. Lapen abang ako ladak, haladak ultrasound kuridundetlo pulote pare ha hospital along damthu nanglang. Ladetsi finally angton alam abang hedi, mane nangthan thu longpo, kopi akeso ma pu abang hedi. Non abangke ultrasound kuri dam nangpo, pare atum. Non abang lo pulo tangte ako inut anekorte abang nangthandunlang, Baithalangso abang hedi dam nangne pu, lasi koson ne dam nangne mate dam nangne ne hedi chininedetlo. Lapen nanglitum ta to nangthandunbom, kopisi klem nangma, kopisi kedam nangma hedi family. 72 Foundation Day along abang ta hedi dunpo pu alo, amatsi non apor humoi si hem asor abang ta nangchodundet mati hedi. Ma foundation along abang nangdun longledetlo. Lasi ning oipiklo, mane neli ta first ako pen abang hedi nangdunpo pu alo, amatsi pu hem asor abang ta sodetlo. Ma inutvet ta pulo jo, hem asor ave pulote ining arong avelo, ajat ta avelo. Mane kechojun ta hedi thekthe pin anlo. Non lom hedi nini nithom lo, hem asor nangsopidet mati. Amatsi kecho kejun pen edang lok hedi, obostha ave pin anlo. Don atum, hem asor abang lo pulo tangte, an ta sap sap e nangcho ke nangchodun he, jasita ining chethe abang hedi, ining chethe abang avedetlo. Mane komantu si nangme serak poma pu, komantu si kedam long poma pu he, ultrasound kuri dam he. Lasi chohong ik dinglo. And komantu ne a-plan abang ke, mane kamatha matha ponbomlo he. Jasita kamatha, sita alip ta nangkok mati family. Mane kamatha chot e chokche mati di. And don atum, ining duk meme alam lo pulo tangte hedi, mane lapuson helo, hem asor abang hedi, mane ladak apok alongsi hedi, apine ahormu hedi thap tan ateng jo, mane lapu hedi, la sopo nangsopo lapu pu hedi, chardak veng veng det titilo, keso ong onglo. Mane lapu hedi keso ong ong he, ma lapu ekdom chikidu veng, chikidu venglo. Mane kechiruru hedi, jinso memelo. And don atum, mane nanglitum anta ako puthot nangchoningrilo, nanghelp dunvek tha. Ili kesung binong lo. Arnam hirjume ta angton ta nanghangpidun tha, kesung pamelo. Non abang ke komat alongsi akerap chohang dampo ma, mathadetlo. 7 hours later. Ke don atum, pu hem asor aphan abang he, akeng amoi male si pu jo. Lak o to lahai akeng jo he. Okay, don dum ante hem asor abang hedi, asapso ne, asapso se ne, amo ne, pini kamalis pen hedi, non abang ke hem asor aphan le arjupon nang dei. Don. Oi, asapso chalo ma? Ha? Sapso rengme chalo ma? Nang malis pen he. And don atum, sapso chalo tho. Apar nisi hala dawai hala dak hospital pen hedi. Hadak hospital pen, hadak pen nang lutdun so dawai cho pen he. Non abang ke asapso chetlo tho. Sapso chetlo. Asapso 1% he. La-an lo tho, amatsi non abang yo. Akeng ari hedi, akeng ari so-ongpo ma, amoi ta so-ongpo amatsi malis lo. Malis abang avedetlo. And don atum, laso video abang la-an avelo, lapen ultrasound kakuri dam aphan ta sik chedang bomlo, mo nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta. To, bye bye, love you.